muslimin wujud ada fi ardil kumul kama nabata mimma amkan la yatimu hitajuhu. Pendamlah dirimu pada tanah kerendahan, karena sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam maka tidak akan sempurna hasilnya. Makalah 11 niki enten hubungane kali makalah sedoso. Ingkang pundi makalah sedoso nggih punika membahas macam-macam ikhlas. Flashback rumiyin mbok bele ikhlas niku enten tingkatane. Enten 3 tingkatan. Ikhlasul abidin, ikhlasul muhibbin, ikhlasul arifin. Ikhlasul abidin niku yang diringkes nggih punika dari dirinya untuk dirinya. Maksudipun dia menisbatkan amalnya, dia melakukan suatu amal itu menisbatkan, misal kita ibadah ngelampai salat 5 waktu niki. Aku salat iki ya teko awakku dhewe, iki ya teko gerakanku dhewe. Lan tujuan dugi ibadah niku, aku salat ben mlebu surga. Aku salat ben gak mlebu neraka. Tujuan ibadah niku kembali kepada dirinya sendiri. Jatuhipun dari dirinya untuk dirinya. Aku tak jumatan sik ben ganteng. Nah, tujuan melakukan ibadah menisbatkan ibadah niku kepada dirinya. Tujuannya pengen ganteng, menisbatkan pengen wasule teng awake kiambak. Misal salat duha, ngelampai salat duha. Ngelampai salat duha, aku salat duha pengen sugih misal. Dia melakukan salat duha niku menisbatkan ibadah niku pada dirinya. Aku ngelakoni salat duha iki atau awakku dhewe. Lan tujuan salat duha nggih punika pengen sugih. Tujuan ibadah niku untuk dirinya sendiri. Terusipun dari dirinya untuk dirinya. Sedangkan ikhlasul muhibbin nggih punika dari dirinya untuk Allah. Dari dirinya untuk Allah. Terusipun para muhibbin niku melakukan suatu ibadah. Misal melakukan salat 5 waktu kados ngaten. Melakukan salat 5 waktu tapi tujuannya bukan mengharap surga, bukan takut ke neraka, tapi keranten untuk mengagungkan Allah. Keranten Allah memang pantas untuk diagungkan, mongko dia muhibbin niku ngelampai salat niku wau. Tapi dia menisbatkan salatnya niku kepada dirinya. Aku ngelakoni ibadah iki teko awakku, tak peruntukan, tak hadiahno nang pangeran. Terusipun dari dirinya untuk Allah. Terus ikhlasul arifin. Ikhlasul arifin itu dari Allah untuk Allah. Beliau melakukan sholat ibadah niku sadar betul iki aku iso ibadah iki teko pangeran. Sing gerakno aku ngene iki pangeran dari Allah. Dan melakukan itu bukan untuk dirinya tapi untuk mengagungkan Allah. Terusipun dari Allah untuk Allah. Niku tingkat-tingkatanipun ikhlas. Ikhlasul abidin, ikhlasul muhibbin, ikhlasul arifin. Lan carane ikhlas untuk mencapai ikhlas niku mongko niki. Makalah 11 niki. Makalah 11 niki adalah salah setunggalipun cara untuk menggapai keikhlasan niku wau. Tanamlah dirimu di dalam bumi kerendahan. Maka apa yang tidak ditanam tidak sempurna tumbuhnya. Ingkang dimaksud dengan tanah kerendahan nggih punika tidak adanya terkenal. Yang dimaksud tanah kerendahan yaitu tanah di mana terkenal tidak tumbuh subur. Maksudipun tanamlah dirimu pada tanah kerendahan nggih punika kita kedah menempati suatu tempat ingkang pundi tempat niku mboten menyebabkan kita niki terkenal, mboten menyebabkan kita niki disanjung lan sakwitunggalane. Terusipun mboten gampang dikenal tiyang yen menempati hal niku. Terusipun kita diengken mendem teng tempat kados mengkanten. Maksud dari pendamlah dirimu pada tanah kerendahan nggih punika kamu kita sebagai salik niku mboten angsal melakukan sesuatu dan tidak menawarkan dirimu pada hal-hal ingkang dapat menyebabkan kita setunggal, menyebabkan kita terkenal, menyebabkan kita terangkat derajate. Lan
nyebabaken kita dados pujian kata tiyang, pujian banyak orang. Ingkang dimaksud pendamlah dirimu pada tanah kerendahan. Nggih punika kita mboten angsal menawarkan diri atau melakukan sesuatu ingkang pundi sesuatu niku dapat ndadosaken kita terkenal setunggal. Saged ndadosaken kita terangkat derajate. Lan saged ndadosaken kita dados pujane tiyang kathah. Napa kok mboten angsal? Ngoten pertanyaan. Napa kok mboten angsal? Makalah niki, makalah 11 niki makalah ditujukan dumateng Salik. Senes ditujukan dumateng Wasilin, lebih dikhususkan ditujukan dumateng Salik. Ketinggal dugi pundi, ya niki cara untuk menggapai ikhlas pun bagi seorang salik. Sing namine salik niku masih berperang dengan nafsunya. Sing namine salik niku belum sempurna dalam pengekangan nafsunya. Pun tasik berperang dengan nafsunya. Nah. Sedangkan niku wau napa namine deket terkenalan, kepopularitasan mantun niku napa namanya terangkatnya derajat lan menjadi pujian banyak orang niki adalah sesuatu hal-hal perkara ingkang disukai nafsu. Ibaratnya mawon niki makanan nafsu. Yen kita terjun teng dalam hal niku, 3 hal niku wau sing enten nafsu kita semakin kuat mboten lemah. Sehingga kita semakin sulit untuk mengekang nafsu niku. Yen seorang salik terjun dumateng hal niku sing enten, seorang salik niku dituntun kali nafsu nih. Akhirnya digelandang nafsu. Akhirnya sangat bahaya. Dadosipun bagi seorang salik yang belum bisa mengekang nafsunya, kita digengken idfin wujudaka fi ardil khumul, kita digengken mendam diri pada tanah kerendahan. Kula ibarataken lilin atau sing kala wingi kita majelisikan. Kula ibarataken lilin. Api niki cahaya keimanan. Ibarat diri kita niki lilin. Api niki ibarat cahaya keimanan. Ingkang pundi api niki menuntun kita dalam perjalanan kita. Sedangkan nafsu niki ibarat angin. Lah yen kita niki masih belum bisa melindungi api kita, mongko kita kedah nyingetaken dumateng angin niki. Kita singetaken teng tempat sing boten kata angine. Lah ngoten nah. Tersebut niki, yen kita seorang salik masih belum bisa mengekang nafsunya, mau kita kedah menyembunyikan cahaya-cahaya keimanan kita niki dugi nafsu-nafsu niku walaupun malah dicedhekno angin niku. Yen dicedhekaken nafsu napa angin niku mongko api niki akan mati. Yen api niki sampun mati sing mimpin kita dalam perjalanan kita nggih punika nafsu. Lan niki akhire melarang mboten karuan. Tapi yang kita sudah Tapi yang kita niki sudah bisa melindungi api keimanan kita, melindungi api kita. Kados ibarat damar niku nggih, ibarat lilin niku, sinen niku enten lilin, sinen niku enten damar sing enten napa? Kocone niku lho. Nggih, enten kocone. Lah yen sampun diparingi kaca, kita sampun bisa menjaga cahaya keimanan kita niki. Meskipun kita terjun teng tempat sing kata angine niki kita saged menghandle napa nggih? Saged cahaya keimanan kita nih tasik bisa berkobar. Akhirnya kita yang sampun ngadus nganten kita siap terjun ke masyarakat. Akhirnya kita bisa menerangi tiang lintu. Kita bisa mengobati tiang lintu dan bisa bermanfaat dalam tiang lintu. Tapi yang kita tasik dereng bisa mengontrol niki, belum bisa menjaga cahaya keimanan niki. Ketika kita terjun ke masyarakat, sing enten boten kita menerangi masyarakat, tapi kita malah justru gelap melok peteng. Niku bahayane. Salah setunggalipun contohnya napa? Hadis dipun Kanjeng Nabi ingkang pundi sing jelasaken tiyang 3 golongan ingkang pertama mlebet neraka. Nggih punika setunggal nggih punika ulama. Nomor kalih nggih punika pejihad. Nomor 3 nggih punika tiyang ingkang ahli sedekah. Ingkang pundi 3 orang ini melakukan sesuatu keranten pengen pujane tiyang, senes keranten lillahi taala. Melakukan suatu amal ibadah ditujukan kepada orang lain yang dikendalikan nafsunya. Meskipun amale sae, tapi keranten niati kelintu, keranten yang mengendalikan nafsu mongko tiyang niku awon teng ngarsane pangeran. Niku sing pertama. Lah, yen zaman sekarang niki, yen zaman sakniki nglampahi kados ngaten niki angel.
Sakniki usume zaman cepot-cepot ya. Cekrek upload, cekrek upload, cekrek upload. Titik-titik upload, titik-titik upload. Lah niki niki katose sangat bertentangan kali niki, kali makalah niki. Uripe niku napa namine? Ngartis. Dan napa ngekspos kehidupane kiambuk-kiambuk. Wah, misal lagi makan nih, lagi cuci baju, lagi malas gerak loh di damel status apa ya? Lah nih, misal kita upload teng pundi enten tindakan teng pundi di foto diupload. Lah niki lho tujuane napa? Yen kita purun mikir ki ambek, yen purun kita jujur nggih. Yen niki ajane kula pisan nggih ngoten. Kula pisan nggih ngoten. Lah sajane tujuane ngoten niki napa sih? Yen monggo kita pikir ki ambek pun jujur nang awake. Bendino ben minggu ganti foto profil. Tujuane napa? Oh, damel identitas. Oh, yen KTP nih kalau identitas sepisan sak umur urip. Niku yang dipikir-pikir kadose cenderungi pengen ngadus pujane tiyang, pengen dikagumi tiyang lan satunggalane. Dadosipun salah satunggalipun cara miturut ulama untuk mengekang nafsu nggih punika sebelum bertindak kita tangleti awak kita tujuane nglakoni iki apa? Tujuane upload iki apa? Dipikir-pikir nemen, oke identitas, pemasuk identitas. Ujung-ujungnya paling pengen dipuji tiyang. Lansap tenggane, yang dipuji tiyang niki sae napa awon, niki tujuane teng nafsu napa pangeran, oh nafsu. Yen kita nuruti nafsu mboten enten telase. Nah, akhirnya kita tergelandang nafsu. Niki tersebut salah setunggalipun cara nggih kita nangleti awak kita jambak-jambak niku yen ajenge melakukan sesuatu. Update napa? Permasalahan tentang Facebook, nggak ada masalah di update tentang Facebook. Tersebut kata tiang saat niku tanpa napa namine mencari informasi, kita sudah sempat informasi tentang seorang niku. Ojo digudo sih ah. Duwe masalah iki. Oh, kok aro marifat Honda. Apa? Indigo. Honda. Iku mau update status mau. Oh, update status. Ya, akhirnya semerepin niku keranten mboten usah mencari, buka Facebook. Oh, iki duwe masalah iki. Bisa diganggu. Tapi pun sakniki niku ngoten. Lah, sakniki ya napa? Yen teng kitab Nasul Libat niku salah setunggalipun ciri-cirine tiyang ingkang cinta sejati lebih memilih ayah taro kalama habibihi ala kalami khairihi. Wa yahtara mujalasata habibihi ala mujalasati khairihi. Wa yahtara ridho habibihi ala ridho khairihi. Lebih memilih ucapannya kekasihnya, lebih memilih bercerita kepada kasihnya daripada ke orang lain. Lebih memilih duduk bersama, berkumpul bersama kasihnya daripada berkumpul dengan orang lain. Lebih mengedepankan ridho kasihnya daripada mengedepankan orang lain. Yang kita tasik sering update kados mengkanten, sering curhat teng medsos, sering curhat teng tiang lintu. Kita semerep jati diri kita. Sinten kekasih kita sejatose. Oh, apa dadi ojo kesusu ngaku-ngaku muhibbin tok ae. Dadi kan kita tingali rumiyin. Kita nih sejatose sinten? Kekasih kita sebenarnya itu siapa? Sakit kita tingali dugi kehidupan kita niku. Terus dilajengaken. Jika kamu menjadi salik, orang yang berjalan menuju Allah, sedang kamu terlanjur terkenal, maka kewajiban bagimu adalah tawadhu, tidak memandang kedudukan sebagai milikmu, dan juga tidak memandang bahwa derajat yang engkau miliki adalah sesuatu yang agung. Akan tetapi dalam pandanganmu yang terbaik adalah dengan meninggalkan jabatan niku wau. Dengan catatan kamu tidak meninggalkan jabatan itu kecuali setelah mendapat petunjuk dari guru atau mendapat izin ilahi. Yen kita dados seorang salik, ingkang pundi kita mlebet salik niki sudah terkenal, sudah mempunyai jabatan lan satunggalane. Misal jenengan dados artis. Jenengan sudah dados artis, sampun fane kuwata, follower kuwata, Instagram kuwata. Jenengan sadar, tobat, mlebet salik. Lah, kewajiban panjenengan yen kados mekaten sing sampun terkenal, sing sampun gadhe kedudukan,
niku jenengan kedah tawadhu, mboten memandang kedudukan niku sebagai milikipun panjenengan, dan mboten memandang bahwa derajat ingkang jenengan gadahi niku adalah sesuatu ingkang agung. Tetesipun kita memandang bebele niku adalah titipanipun Allah, sehingga mboten sempat sombong. Tetesipun kita niki jatose pun gampang rumangsa, pun gampang merasa, keranten merasa nikilah ingkang dadosaken kita niki gampang tersinggung, dadosaken kita niki sombong, dadosaken kita niki gampang tersakiti tiyang, dadosaken kita niki ngeremehaken tiyang lintu lan saketunggalane. Misal kita merasa dados pejabat, keranten sampun merasa dados pejabat, akhirnya ngenteng noteng tiyang lintu, ngenteng noteng bawane. Akhirnya nyeneni nyentak-nyentaki. Karena apa? Merasa dirinya pejabat, merasa dirinya atasan. Akhirnya ngeremehaken tentang tiang lintu. Mboten diceluk bos, mboten diceluk bupati, mboten diceluk pak langsung tersinggung, Bun. Karena apa? Karena merasa dirinya pantas untuk dihormati. Karena apa? Karena merasa dirinya pejabat yang mempunyai jabatan tinggi. Niki mboten angsal. Dadosaken kita napa namanya? Niku wau tersinggung gampang tersinggung lan saketunggalane. Misal kita rumangsa dados tiyang ingkang pinter, merasa dados ustad, merasa dados gus, merasa dados nate nolong tiyang. Misal kita nggih kita nate merasa kita sampun nolong tiyang niki. Menten niku kita merasa kita nate nolong tiyang niku. Akhirnya napa kita merasa punya hak untuk mendapatkan kebaikan tiyang niku. Ketika tiyang niku mboten sae dumateng kita lara ati. Karena apa? Karena merasa niku wau. Tiyang sing sombong-sombong kados menganten, tiyang ingkang kados menganten nikilah tiyang ingkang sube dumateng Allah. Kalau kita saged nolong tiyang, kita saged ibadah, kita saged nggadahi kepinteran, kecerdasan lan saketunggalane niki adalah suatu karunia Allah. Ketika kita mengklaim bahwa itu dari saya, mongko tiyang niku berarti sube dumateng Allah. Tiyang iki sombong. Tiyang niku sombong. Merasa dados ustad, merasa dados gus lan saketunggalane. Wow. Nembe wau sonten magrib kula kali sederekan niku dimutaken kali Mbah Yai. Hati-hati lho. Ojo sampean rumangsa dadi gus, terus sampean ngilingno santri, mari ngono gak dirungokno ambek santri. Sampean ora hati-hati lho, sing kok ngene iki iso dadi garap musyrik. Ngoten, kalau didhawuhi kados ngaten kaliyan Mbah Yai. Terusipun merasa kados ngaten niki ingkang sangat bahaya. Tiyang ingkang merasa saya kados ngaten niki adalah sosok tiyang ingkang sombong, tiyang ingkang sube dumateng Allah. Lan contoh nih, pembuatan kedawan. Gini kau, mboten angsal merasa kados ngaten. Ingkang saya napa? Kewajiban kita kedah napa? Kita kedah tawadhu, kita kedah rendah hati. Innallaha auha ilayya an tawadhu. Sesungguhnya Allah mewahyukan kepadaku untuk saling tawadhu. Hadisipun kanjeng Nabi. Sesungguhnya Allah mewahyukan kepadaku untuk saling tawadhu. Kita kedah tawadhu, kita kedah rendah hati. Yen saged kita rendah hati ngantos tiyang niku mboten saged nyinggung hati kita. Mboten saged tiyang niku menyakiti hati kita. Misal dilokaken, oh wedhus kan. Wah, suwun lho ya. Aku hidup wedhus, aku babi misalnya. Lah, keranten apa? Keranten menganggap dirinya niki hina. Akhirnya dilokno tiyang mboten ngefek. Gak loro, gak masalah. Keranten apa? Keranten menganggap dirinya hina. Terusipun mboten sampai tersakiti tiyang lintu, mboten sampai sombong lan saketunggalane. Dan kewau. Terus dilajengaken. Lanjut namun. Terus napa namine niku adalah sesuatu yang aku akan, tapi dalam pandanganmu seharusnya kita yang sampun lebet salik, sampun gadai jabatan utawi dados tiyang ingkang terkenal, kita kedah memandang mbok pilih yang terbaik bagi kita nggih punika ninggalaken jabatan niku, ninggalaken kepopularitasan niku. Dengan catatan kita mboten meninggalkan sesuatu niku wau tanpa kecuali atas izin guru lan angsal utawi angsal izin ilahi, angsal pituduh dari pangeran. Lah niki lho teng mriki sampun 2 kali
Dugi makalah setunggal sampai makalah 11 ya Asy-Syarqawi niki sampun 2 kali mengungkapkan ke samaan wa ta'atan dumateng guru. Pertama nomor kali niki nggih. Nomor kali kita mboten nangsa meninggalkan sesuatu niku kecuali atas izin guru. Sing nomor setunggal nggih punika teng makalah 9 macam-macam amal itu napa macam-macam amal pada manusia itu bermacam-macam tergantung warid yang datang pada manusia itu. Nah, mriku dijelaskan kita hendaknya melakukan suatu amal sesuai dengan isi hati kita dengan catatan kita mboten berada pada bimbingan guru. Dan kita berada pada bimbingan guru, kita hendaknya mboten melakukan suatu amal lan mboten mengerjakan suatu amal kecuali atas izin guru. Dadosipun samaan wa ta'atan dumateng guru adalah prioritas utama pada dunia ngaos tauhid, ngaos hakikat. Sejatosnya enten daunipun Syekh Ali Al-Khawas. Nggih. Daunipun Syekh Ali Al-Khawas. Kula supen niki teng pundi, kula wados-wadosi mboten kepanggih-panggih. Saemon kula enten daunipun Syekh Ali Al-Khawas. Insyaallah Syekh Ali Al-Khawas nanti ngendikan kados mengkanten. Jika seorang salik menginginkan mukasafah, jika seorang salik menginginkan kasaf, lalu beliau seorang salik ini diutus gurunya untuk menceraikan istrinya, untuk meninggalkan jabatannya, untuk meninggalkan hartanya. Lalu seorang salik itu menolak, maka orang salik ini tidak akan bisa mukasafah. Kecuali enten kecuali ini niku, supi kula. Dadosipun poine kula menurut poin mawon niku enten kecuali dia melakukan amalan niki ngoten kata. Poin teng mriki niku dalam dunia ngaos hakikat ngaos tasawuf niku sangat menjunjung tinggi sam'an wa ta'atan dumateng guru. Niku ingkang digarisbawahi. Lan memang ngenten ternyata dasare yang ninggalaken rujuk yang mboten yen menyibukkan diri dumateng Allah niku teng kitab kifayah ternyata enten. Wonten niku lajeng dilajengaken Syekh Ibnu Athaillah membuat perumpamaan tentang hal ini dengan contoh sesuatu yang tumbuh tidak ditanam maka tidak sempurna hasil panennya, bahkan bisa jadi dipanen dalam keadaan jelek, busuk dan tak dapat diambil manfaat. Dan kita menanam benih boten ditanam mongko hasilnya awon, hasilnya busuk, boten saged kita mengambil manfaat. Jika benih itu tidak tumbuh maka pada umumnya akan dibatuk burung dan tentu saja tidak bermanfaat. Lah terusipun benih sing boten ditanam, boten dipendem niku akan buahnya awon, buahnya busuk, lan boten kita saged ngambil manfaat. Atau bisa jadi benih niku dicucuk, dipatuk manuk. Digo manuk, dido manuk yang sampun dipatuk manuk nggih, boten saged diambil manfaat. Begitu juga seorang salik, jika pada permulaan saliknya dia menawarkan diri pada sebab-sebab yang dapat membuatnya terkenal, maka kecil kemungkinannya dia akan berhasil pada akhir saliknya. Begitu juga seorang salik niku pada permulaan saliknya dia menawarkan diri pada sebab-sebab yang dapat membuatnya terkenal, maka kecil kemungkinannya dia akan berhasil pada akhir saliknya. Kados wau yen kita niki terjun dumateng dunia kemasyhuran keterkenalan kados wau niku kita sami mawon kali menghidup-hidupkan nafsu. Lah yen yo napa sing berhasil yen kita mengawali sesuatu dengan menuruti nafsu. Akhirnya sing bimbing nafsu, yen sampun bimbing nafsu mosok saged berhasil. Boten kinten, kecil kemungkinannya. Sing bener ya napa? Dasare teng makalah 34 lan makalah 35. Teng mriku Syekh Ibnu Athaillah ngendikan min alamati nujhi fin nihayati arju ilallaha fil bidayati. Salah satu ciri-ciri seseorang itu akan sukses pada akhirnya yaitu seseorang itu kembali pada Allah pada awal dia menjalani masa saliknya. Tetesipun ciri-ciri seseorang salik niku akan sukses pada akhirnya tiang niku seorang salik mengawali sesuatu dengan kembali kepada Allah, pasrah dumateng Allah. Dilajengaken nang makalah 35 nggih punika man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. Siapa yang cemerlang pada permulaannya maka dia akan cemerlang pada akhirnya. Yang sampun cemerlang pada awalnya monggo akan cemerlang pada akhirnya.
Sing dimaksud cemerlang pada awalnya niki napa? Memulai sesuatu dengan Allah, mencari sesuatu, mengedepankan Allah, mencari Allah, bersandar dumateng Allah, pasrah dumateng Allah. Pokok intinya memprioritaskan Allah. Dan sampun kados menganten cemerlang pada awalnya, monggo pasti tiang niku seorang salik niku akan berhasil pada akhirnya. Pasti keranten napa? Keranten niki nggih senes hanya janjinipun sinten Syekh Ibnu Athaillah, tapi niki nggih merupakan firmanipun Allah enten teng surat Al-Ankabut ayat 69, surat Al-Ankabut ayat terakhir. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa orang-orang yang jihad mencari ridho kami, orang-orang yang berjihad mencari ridho kami, maka benar-benar akan kami tunjukkan jalan kami. Dan seorang salik niku benar-benar bersungguh-sungguh dalam mencari jalan Allah, monggo Allah bakalan membukakan jalane, menunjukkan jalane dumateng seorang salik niku. Tetusipun pasti Allah mboten bakalan ingkar janji. Niku maqal. Terus jadi kadar makom keikhlasan bagi salik bergantung pada kenyataan seberapa besar dia tidak terkenal. Kadar makom keikhlasan semakin seorang salik niku memendam diri, seberapa dalam dia memendam diri pada tanah kerendahan, monggo semakin besar kadar keikhlasannya tiang niku. Terus dilajengaken, dan suluknya seorang salik dibangun atas lari dari masyarakat, sepi dari pujian orang, dan tidak suka terkenal. Dan suluknya seorang salik dibangun atas lari dari masyarakat. Napa kok kados nganten diterangaken teng kitab Fathur Rabbani, seseorang salik niku yen berkumpul pada manusia dengan manusia sebelum dia bisa zuhud terhadap apa yang ada di tangan manusia dan apa yang ada di sekeliling manusia, maka dia akan terhijab dari Allah disebabkan oleh perkumpulannya itu. Tapi ketika dia seseorang itu sudah bisa zuhud terhadap apa yang ada di tangan manusia dan apa yang ada di keliling manusia, maka orang itu akan menjadi penerang. Dan orang-orang yang demikian inilah orang yang menjadi tabib, orang yang menjadi dokter bagi tiang-tiang sing sakit-sakit niku wau. Yen mboten dereng suhud, monggo tumut-tumut sakit. Tumut-tumut napa namanya? Terpengaruh. Terusipun tabib-tabib tiang sing loro atine niku tiang-tiang ingkang sampun suhud, yang sampun arif kados mengaten. Mantun niku dan dibangun juga masa suluk seorang salik niku dibangun lari dari masyarakat, sepi dari pujian orang dan tidak suka terkenal. Yang kita pengen ikhlas, lah lari dugi pujian niku adalah bentuk pengekangan nafsu. Bentuk pengekangan nafsu. Sedangkan tiang niku cinta popularitas, cinta kedudukan di hati manusia. Buktine napa? Lah tiang niki lho, niki adalah syirik. Niki adalah syahwat ingkang samar, cinta kedudukan di mata manusia niki adalah syirik ingkang samar. Ingkang sedanten tiang niki menurut ulama niki semua orang ini terkena penyakit ini kecuali orang ingkang sampun teng makom sidik. Dadipun tiang niku cinta terkenal, cinta pujian lan satunggalane, kecuali tiang tidak ingkang sampun enten teng makom sidik. Bagi beliau sudah mboten ngefek antara pujian lan celaan. Buktine napa? Kita dalam perlakukan perasaan kita ketika dipuji kali perasaan kita dicaci niku benten. Yen enten tiyang ngakune mboten seneng dipuji, saniki kita tingali, misal kita ngaku aku gak seneng dipuji. Lah, kita tingali, kita dalam perlakukan tiang sing biasa muji kita, sing sae kali kita, kali tiang sing awon dumateng kita, sing biasa ngefitnah kita, sing biasa ngehujat kita niki sami napa mboten. Yen boten sami berarti kita tasik kepanjingan niki, cinta kedudukan niki wau. Yen kata-kata penganten, berarti kita niki tasik dados budake tiang-tiang niku wau. Keranten apa? Keranten kebahagiaan kita, kesusahan kita, emosi kita, kebingungan kita niki tasik dikendalikan oleh sikap tiang lintu dumateng kita. Enten tiang lintu muji kita, kita senang. Berarti kita diperbudak oleh perlakuan orang itu. Ketika enten tiang nyela kita, enten tiang ngefitnah kita, enten tiang ngehujat kita, kita pegel, kita emosi. Berarti
Apa yang kita lakukan, apa yang kita tindakan itu tergantung mereka-mereka ini. Berarti nopo kita dados budak tiang-tiang niku wau. Nah, yang pengen merdeka nopo itu nggih kedah zuhud dumateng tiang niku wau. Yen kita pengen ikhlas, yen kita niki pengen wusul dumateng Allah, mongko kita kedah basmi, kita kedah menghilangkan, kita kedah melenyapkan cinta kedudukan di mata manusia, cinta pujian lan sapetunggalan niku wau. Cinta-cinta dumateng manusia, cinta dumateng pujian manusia, cinta kedudukan, pengen dimuliakan, pengen dihormati lan sapetunggalane niki kedah dibasmi. Yen kita pengen ikhlas, yen kita pengen wusul. Dasare pundi? Pertama, surat Al-Ahzab ayat sekawan. Ma ja'alallahu lirajulin bil qalbaini fi jawfihi. Allah tidak menjadikan pada diri seseorang dua hati dalam satu rongga. Allah tidak menjadikan pada diri seseorang dua hati dalam satu rongga. Maksudipun jan napa? Cinta dumateng makhluk, cinta dumateng Allah niki mboten saged bersatu. Yang cinta dumateng Allah berarti bukan makhluk. Yang cinta dumateng makhluk Allah bukan bakalan purun melebet. Iku seperti kata semangatan. Dan dasarnya teng maqalah hikam maqalah 216. Kamala yuhibbal kayama. Maqalah 216. Kamala yuhibbul amal al mustarak kadzalika la yuhibbul qalbal mustarak. Al amalul mustarak la yaqbalu wal qalbul mustarak la yuqbilu alaihi. Seperti halnya Allah tidak menyukai amal yang tidak sepenuhnya baginya, seperti itu pula Allah tidak menyukai hati yang tidak sepenuhnya baginya. Amal yang tidak sepenuhnya baginya maka oleh Allah tidak akan diterima, dan hati yang tidak sepenuhnya baginya maka tidak akan diperdulikannya. Iku dasaripun. Terusipun yang pengen ikhlas lan pengen usul niku kedah menghilangkan membasmi cinta kedudukan teng hati manusia, teng mata manusia niki wau. Dan niki adalah syahwat ingkang sangat sulit diobati, niki adalah syahwat ingkang sangat kuat. Syahwat niku macam-macam kan nggih, enten syahwat wedoan, enten syahwat nedo, pengen nedo. Enten syahwat niki, salah setengahipun niki. Syahwat napa namine cinta kedudukan di mata manusia. Di antara tiga niki sing paling giat nggih punika cinta kedudukan di hati manusia niki. Kita niki sangat bahaya, sangat cinta kedudukan di hati manusia niki. Karena napa cinta kedudukan di hati manusia niki bahaya niku mboten berkurang, tapi terus bertambah dan terus bertambah. Benten yen kita niki syahwat nedo, syahwat luwe niki. Jadi kita luwe niki ketika kita nedo waret pun mantun, mboten nyuwun malih. Mboten diparingi mboten purun. Syahwat wedokan nggih ngoten. Syahwat nanti pengen nikah, sampun nikah nggih empun, tapi kadang masih pengen paling. Tapi setidaknya niku sudah bisa membentengi dirinya dari keinginan kata singkatan. Tapi yang syahwat kedudukan di hati manusia, cinta pujian nih, cinta kehormatan nih terus mencari, dipuji seneng. Mboten mboten warak-warak. Kita tingali lari-ali. Lari-ali semakin dipuji semakin dadi, semakin caper ngoten. Tapi yang lari-ali pengen permen misalnya, kita paling permen, diparingi dosa ke-11 sampai nolak, warak mboten. Tapi yang pujian, cinta kedudukan di hati manusia niki mboten napa nggih terus bertambah, semakin diparingi semakin jaluk malih. Iki kados niku contoh jabatan niku kan. RT pengen dadi RW terus pengen bupati lan satunggalane. Mboten mandek-mandek. Mboten puas-puas. Lan cinta kedudukan niki sangat kuat. Lebih kuat dugi kalih wau niku. Yen syahwat makan, syahwat luwe niku wau nggih. Yang kita niki luwe, mantun niki kita mboten gadhah arto duit, mungkin kita bakal terjerumus ke dalam pencurian niku wau lan satunggalane. Yang kita syahwat wedokan niku menggebu-gebu, yang kita mboten giat, mongko kita bakalan napa namine zina lan satunggalane. Lah, tapi yang cinta kedudukan di hati manusia niki sangat kuat, lebih kuat dugi kali niki.
dugi kali niki wau. Kok saged misal contoh kula melampah kali panjenengan. Misal kula melampah kali jenengan. Manten niku enten lari Setri Wayu. Toko parfume wis ketok. Wah, iki ambune enak Casablanca. Nah, kula niki syahwat wedokan kula niki menggebu-gebu delok. Tapi kula ajre jaim, wah iki aku lak ndelok iki martabatku sebagai Gusti Doron kok. Akhire njogo kula nundhukaken pandangan gayahe. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Padahal pengen. Tapi keranten cinta kedudukan, pengen dihormati, pengen ajri jatuh kedudukan kula teng ngarsanipun panjenengan, akhirnya kula sok-sokan nunduk nomor 4. Padahal pengen. Lah niki bukti bobele cinta napa namanya kedudukan, syahwat kedudukan niki lebih kuat dibandingkan syahwat wedokan niku wau, sehingga sampai bisa mengendalikan. Contoh malih syahwat nedo oleh syahwat kedudukan ini tasik kuatan syahwat kedudukan ini wow. Misal kula nedo sareng kalian jenengan manten niku pun ditata pun teng mriku jenengan niku iwak pitik, iwak dorang, iwak sate lan sak tunggalane aja-aja. Sedangkan kula teng mriki kobokan napa niku bayem godhong kates lan sak tunggalane. Lah kula niki kanten jaget jaim nggih. Ajri napa derajat kula jatuh akhirnya mboten wantun ngeluraken tangan akhirnya nedo niki. Oh niki Gus ulame mboten tirakat ya lho kaya tirakat. Padahal nggih aku pengen niku, pengen sate, pengen iwak pitik lan sak tenggalane. Tapi keranten ajri jatuh kedudukan kula teng matanipun teng napa namanya teng pandanganipun panjenengan. Dadosipun kula menjaga hal niku. Wah, ojo iki sampai iki. Wah, iki. Padahal pengen temen. Akhirnya kobokan itu diombe. Siru mboten kula kobokan iki. Lah, air doa. Ini karena napa? Karena cinta kedudukan. Akhirnya lebih kuat dibandingkan syahwat lintu-lintune niku wau. Contoh malih gitu. Misal kita ngantukan tapi kalau kita cinta kedudukan tentang rasanipun abayai, pengen dihormati, pengen mendapatkan tempat di hati abayai. Sehingga meskipun kita ngantukan tapi yang sing imami abayai, kita jejeg. Sedang sing imami abayai ngeten. Ngeten film. Lah niki keranten apa? Keranten cinta kedudukan di mata manusia. Akhirnya sing meskipun ngantukan tapi keranten pengen mendapatkan tempat di hati manusia, cocok. Kayak datang sing senesnya bayai akhirnya down film niku contoh lan bayal itu nih napa yen kali wau yen cinta kedudukan di mata manusia niki harus dibasmi harus dihilangkan tapi yang kali syahwat makan lan syahwat nikah niku syahwat wedokan niku bener asal dihilangkan keranten niku syahwat tapi kada dikontrol nggih boten asal dihilangkan tapi kada dikontrol. Itu ada disebut kanjeng Nabi, sahabat niki pengen ngebiri. Jangan semerap ngebiri. Ngebiri. Ngoten. Kersane mboten mboten nggih ngoten niku lah. Akhirnya tapi kali Rasulullah, ya Rasulullah waktu niku Pak saat perang kali Rasulullah. Keranten mboten beto bojo ya, mboten beto bojo. Akhirnya tanglet teman Rasulullah pengen ngebiri, ajing ngebiri tapi dilarang kali Rasulullah boten angsal. Keranten sahabat wedokan niku untuk melanggengkan keturunan umat Islam. Lan sahabat makan niki boten angsal dihilangkan keranten makan niki kersane saged ibadah, saged kiat ibadah. Tapi pun dilos. Yang dilos akhirnya napa sing awale garakaken tujuane ada sahabat niku untuk kiat ibadah, tapi keranten dilos akhirnya kenging penyakit diabetes, kenging penyakit kolesterol, akhirnya sembayangi nopo kali turu, boten semakin kuat tapi justru melemahkan. Karena nopo boten enten, boten dijagi, boten dikontrol, sahabat niku. Jadi pun untuk singa-singa padang pasir, gitu. Singa-singa padang pasir ini dikontrol, gitu. Ini kau, langsung malih teng syahwat nopo namine, syahwat cinta kedudukan niki. Bahaya lintune nggih punika ngapusi awake dhewe. Ngapusi awake ki ambek. Sing asline cinta kedudukan niku
ngomongnya aslinya dia senang dipuji tapi membohongi diri untuk mboten senang dipuji. Aku gak senang dipuji tapi apa maneh wis iki takdir pangeran. Untuk membenarkan, untuk napa nggih? Untuk menstimulus, untuk melancarkan upaya-upayanya mendapatkan pujian-pujian niku tersebut membohongi dirinya sendiri padahal sebenarnya nggih senang. Dan niki enten ayatipun Allah ayat Baqarah Al-Baqarah ayat 9 yuhtiunallaha walladzina amanu wa yahdauna illa anfusahum bama yashkurun. Dan mereka hendak membohongi Allah dan orang-orang yang beriman. Ngomong tentang tiang lintu, ndak aku gak seneng dipuji tapi apa maneh? Oh iki takdir pangeran. Ngomongnya tentang tiang lintu kados mengaten. Ngomong tentang pangeran kados mengaten. Ngomong tentang awake iki ambek kados mengaten. Membohongi diri sendiri padahal dia senang dipuji. Tiang kados mengaten iki membohongi Allah, membohongi tiang yang beriman. Wa yahdauna illa anfusahum, padahal dia mboten membohongi kecuali membohongi dirinya sendiri. Wa ma yashurun, dan dia tidak sadar. Tapi tiang niku mboten sadar. Meskipun jen bohongi kados ngaten iki statusnya mboten bohongi Allah, mboten bohongi tiang yang beriman, tapi bohongi awake kiambek, tapi tiang niku mboten sadar. Tiang ingkang kegelandang nafsu. Tiang ingkang gelandang nafsu niki selalu mencari pembenaran dugi napa ingkang dilampahi. Contoh misal pacaran cahaya suara imane niki sampun nyanjangi. Wow, kamu gak oleh kok ngene. Iki gak bener iki. Suara imane mungkin nyanjangi kados ngaten, memperingatkan kados ngaten. Tapi suara nafsu niki, wah ndak bener iku dudu pacaran iku, taruh iku. Gaya ngaten. Terus mencari celah-celah untuk membenarkan apa yang dilampahi niku wau. Misal hibah, ngerasani. Sing suara kayak mana? Enggak bener kok ngene ngerasani, enggak bener. Ndak iki ndak ngerasani. Mencari pelajaran kayak. Misal kados ngaten lah contoh-contohnya. Misal di ngamuk teng tiang lintu, disalahi ngamuk teng tiang lintu. Wah, mu iki ngilok-ngilokno. Akhirnya ngamuk-ngamuk misu-misu lan sakudunggalane. Jatuhnya sing suara-suara keimanan niku ngimutaken. Kamu gak seharusnya kok ngene wae, kamu kudu sabar. Tapi sing nafsune nglandang ndak bener. Wong kamu disalahi kok ya wajar ngamuk. Nah, tapi pun selalu mencari alasan untuk membenarkan alasannya, membenarkan apa yang dilampahi. Niku bahayanya. Lan niki adalah salah bahaya itu nggih punika hal niki cinta kedudukan niki samar. Kados riya niku samar. Kados hadisipun Kanjeng Nabi, asyirku afafi ummati min dabibin namli ala sofa fil lailati dulma. Syirik di tengah-tengah umatku itu seperti langkah semut hitam di atas batu hitam dalam kegelapan malam. Hadisipun sangat samar sekali. Ciri-ciri riya nggih punika enten tingkat-tingkatane. Kula ringkes mawon setunggal tiyang niku memulai sesuatu pengen dipuji sejak awal. Manten niku pengen dipuji teng pertengahan. Pun jenengan niat sholat duha pun bener niate. Allahu Akbar, aku niat gawe pangeran. Tapi ketika jenengan pengen diwasi, aku ibadah sholat duha. Akhirnya napa? Watuk-watuk. Saya ngaten. Kersane napa? Kersane pengen ditingali. Pertama sampun bener, nomor kali ini untuk manusia. Tingkatan nomor kali. Nomor 3 nggih punika. Tingkatan nomor 3, niat sudah benar untuk Allah, melakukan sudah benar untuk Allah, tapi ketika dia dipuji, tiang niki senang. Pun bener niatnya damel Allah, niat dari awal untuk Allah, melakukan juga untuk Allah, tapi setelah dipuji, ibadahmu apik, seneng hatine. Lah niki lho, enten kali macam. Biasanya tiang kados ngaten, niki sadar, mbok pilih, enggak aku enggak pantas ya. Enggak biasa, misal kita ngelampaui sholat duha. Sholat duha pun ikhlas lillahi ta'ala. Nanti kan tiang sing muji kita. Ibadahmu apik. Enggak kok, enggak apik, biasa ae sama. Tapi teng ucapan niku ati kita niki seneng. Lah niki enten kali kemungkinan. Sing setunggal, sing pertama tiang sing sanjang terus penganten niki enten kali kemungkinan. Sing pertama tiang niki ngomongi koyo ndak ngoten untuk menunjukkan, untuk menginginkan ben dicap sebagai tawadhu, pengen dicap sebagai tawadhu, akhirnya pengen dimulyakno.
Lan enten sing nomor kali. Ibu niko dia sadar mobil memang tidak sebaiknya seperti ini. Memang saya ini tidak baik, ini hanya karunia Allah. Tapi pujian niku tasik merasuk ke dalam hati ini, tasik seneng. Tapi sadar dia, akhirnya pundak kok, akhirnya nolak. Lah niki enten kali macam. Nah tugas kita husnudon. Tugas kita husnudon kemarin tiang itu. Dan enten tiang harus ngaten dipuji mau nolak, oh iya apik tadi arek. Iki wis sadar, berarti iki hari ini sadar lah apa sing dilakoni iku adalah karunia teko Allah. Niku. Mantun niku dasare napa kok samar, napa kok sulit keranten napa namine cinta kedudukan niki biasanya berhubungan kali kebaikan. Misal kita nolong tiang, tapi ternyata tujuannya untuk dipuji. Itu misal kata suau sedekah pengen dipuji, ngulang pengen apa? Pengen dipuji. Jihad karena apa? Pengen dipuji. Amal-amalan ini amalan saya, padahal tujuannya kedudukan manusia. Keranten bentuk taat koyoke apik niki akhirnya samar ketinggalan koyoke bener tapi ternyata salah. Niki dasarnya teng pundi? Dasarnya teng hikam. Dasarnya teng hikam makalah ndi wis. Makalah 206. Makalah 206. Hadun nafsi fil maksiati dhahirun jaliyun. Hadun nafsi fil maksiati dhahirun jaliyun. Wa haduha fit ta'ati batinun khafiyun. Wa mudawatu ma yakhfa sa'bun ila juruh. Andil nafsi andil nafsu, peran nafsu dalam ketaatan, dalam ibadah. Kelintu. Peran nafsu, andil nafsu dalam kemaksiatan itu jelas, itu tampak. Dan sedangkan peran nafsu dalam ibadah itu samar, dan menyembuhkan yang samar itu amatlah sulit. Peran nafsu dalam maksiat ketinggal jelas, tapi peran nafsu dalam ibadah ini sangatlah samar. Pun niku. Contoh seniki enten sarah lintu. Nggih pun niku mawon. Makalah napa namine? Terus cara ngobati. Cara ngobatine makalah niki, cara mengobati cinta kedudukan di hati manusia setunggal. Makalah niki kiambak makalah 11, mantun niku makalah 173. Ya punika khayyib nadarul khalqi binadari khayyib nadarul khalqi ilaika binadarillahi ilaika. Wahib an iqbalihim alaika bisuhudi iqbalihi alaika. Lenyapkanlah pandangan makhluk terhadapmu dengan pandangan Allah kepadamu, dan lupakanlah perhatian manusia kepadamu dengan perhatian Allah, dengan engkau sadar bahwa Allah memperhatikanmu. Makalah 173 lan makalah 96, makalah 120 39, 239 kali makalah 215. Niku la yukhriju sahwata minal qalbi illa khaufun muskijun wa syauqun muqlikun. Tidak ada yang bisa mengeluarkan syahwat dari hati kecuali ketakutan yang menggetarkan jiwa dan rasa rindu yang menggelisahkan. Kalau bantet kalau singkat mawon, napa namanya? Syarah teng kitab lintu ya. Syarah teng kitab lintu, idfin wujudaka fi ardil khumul. Lenyapkanlah dirimu pada tanah kerendahan. Niki yen teng syarah lintu niki bukan hanya menyembunyikan diri pada tanah ketidakterkenalan, tapi keranten ngeten ya. Nafsu niku seneng terkenal. Keresane mboten seneng terkenal. Oh, keresane nafsu niku mati. Ibaratnya ngeten. Nafsu niku seneng terkenal. Yang kita terjun teng keterkenalan kita berarti memakani nafsu, berarti nafsu niku semakin hidup. Keresane kita membunuh nafsu ya napa carane kita kedah menghinakan diri. Karena napa? Karena nafsu mboten seneng dihinakan. Ngoten intine. Dadosipun di enten sarah lintu sing jelasaken hinakanlah dirimu. Dadosipun kata niki cirose ulama. Cirose ulama niki punika kisah ulama sufi. Niku kisah Syekh Salaman Al-Farisi, kisah Al-Imam Ghazali, kisah Imam Asyustari, kisah Syekh Abu Yazid Al-Murite, kisah Syekh Abdurrahman Al-Majdub, kisah Syekh Abu Imran Al-Bardadi. Wonten waktune boten kula jelasaken. Terusipun dihinakan dirinya. Pun niku mantun makalah napa namine?
Mangkula 11 sampun mantun selesai. Kalau pengen bahas sekedhik teng pundi? Teng majelis hikam. Majelis hikam kala winginane. Teng majelis hikam kala winginane berhubungan kali ini nggih, berhubungan kali kedudukan di mata manusia. Teng majelis hikam kala winginane niku Gus Nong ngajak kita niku ngrenungaken. Yen kita istighosa di imami abadiyah niku kita jejeg. Mantun niku sedangkan diimami orang lain terus kita niki nglower mboten niat. Niki sejatosé kita niki melakukan itu jejeg niku keranten pangeran napa keranten pengen tempat tengah ini abayai. Nah, sakniki ben kula mikir-mikir. Dan kita ingin mendapatkan tempat ini, misal kita jejeg pengen mendapatkan tempat dan hati abayai dengan dengan riak, dengan api tengah jing abayai mawon, tapi sedangkan teng burine abayai kita nglower sing enten kita mboten mendapatkan tempat tengah ini abayai tapi justru kita asor teng hadapane abayai. Keranten napa? Teng kitab Fathur Rabbani niku sering Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku ngendikan jelasaken pakaianmu suci tapi hatimu najis. Ini samar bagi orang awam tapi jelas bagi orang khawas, bagi orang awis, bagi orang arif. Mantun niku lidahmu memuji Allah tapi batinmu kafir. Batinmu menentang Allah. Ini samar bagi orang awam tapi jelas bagi orang arif. Mantun niku enten malih Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang ngendikan jasadmu muslim tapi hatimu kafir. Ini samar bagi orang awam tapi jelas bagi orang arif. Tetusipun tiyang ingkang riya, tiyang ingkang munafik atau semanten niki samar bagi peningali orang awam tapi jelas bagi peningali orang arif. Lah, enten malih hadisipun Kanjeng Nabi. Niku ngendikan kados menganten. Rasulullah ngendikan kados menganten. Takutlah kamu kepada firasat orang yang beriman, karena orang beriman itu memandang dengan cahaya Allah. Tetusipun lucu, kelintu, salah besar yang kita napa namine menginginkan tempat di hati abayai dengan riak, dengan hanya api ngarepe tok, kelintu. Sangat kelintu. Karena napa? Karena jelas niki sampeyan jelas. Kan jelas napa boten saged dibohongi lah, sulit untuk bohongi. Niku dijelasaken ing kitab Fathur Rabbani. Setunggal niku. Mantun niku nomor kalih kita yen kados mekaten niki para arifin niku jelase sampun mendapatkan kelezatan iman. Lan ciri-ciri kelezatan iman miturut hadisipun Kanjeng Nabi nggih punika ayah taroh nggih punika ayuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Beliau niki mencintai seseorang tidak mencintainya kecuali karena Allah. Dadosipun seseorang arifin niku mencintai karena Allah. Sakniki logikane yen kita melakukan suatu amalan, melakukan suatu ibadah riya dumateng tiyang lintu, niki berarti kita syirik dumateng Allah. Yen kita syirik dumateng Allah, mongko Allah mboten seneng dumateng kita. Sedangkan para arifin niki manut dumateng Allah. Yen Allah cinta, mongko tiyang niku bakalan cinta. Yang Allah benci, mongko tiyang niku bakalan ikut benci. Yang kita riak, berarti kita dibenci kalian Allah. Yang Allah benci, tiang arifin ikut napa nggih? Pandangannya juga jatuh terhadap orang itu. Tapi yang kita niki ikhlas ibadah tenanan, murin dumateng Allah, akhirnya kita angsal tempat wonten ngaresanipun Allah. Yang kita sampun angsal tempat wonten ngaresanipun Allah, kita dicintai kalian Allah, akhirnya napa? Tiang arifin gitu mau cintai. Akhirnya para arifin niku tergantung Allah. Manut dumateng Allah. Allah benci nggih benci, Allah cinta nggih cinta. Yes, yang kita riak, monggo kita nggih dibenci kalian Allah, jatuh derajat kita dumateng Allah, yen kados sampun jatuh, derajatipun ngarsane arifin nggih jatuh. Sing bahaya malih. Akhirnya kita nggak ada logika, nggak ada pemikiran. Misal kita mikir, aku ini ngelakoni ibadah akeh,
aku nang ngarepe abahe wis apik wis padha wis temen-temen wis metenteng nglakoni amal ya wis akeh nang ngarepe abahe. Tapi aku kok ngene, kok koyoke biasa-biasa gak duwe tempat spesial nang ngarasane abahe. Oh, niki jawabane. Karena napa selama niki mungkin kita riak, kata riake, kata munafike. Akhirnya mboten gak ada tempat spesial tentang manapun abahe. Nah, yen sampeyan kalau menganten merasa sudah melakukan banyak tapi ternyata mboten mendapatkan napa-napa, merasa wonten niku, akhirnya suudzon, akhirnya mikir awon dumateng guru. Akhirnya napa? Akhirnya tambah turun derajatnya, akhirnya sampai peteng atine. Naudzubillah. Niku ingkang perlu kita waspadai. Adapun niki mawon ingkang saged kula sampaikan, jika rumiyin ngaos dalu kita niki, mugi-mugi berkewon ngaos dalu kita niki kita diparingi keikhlasan, kita ditadosaken tiyang ingkang tawadhu, lan mugi-mugi kita kebenaringan ilmu ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, kebenaringan umur ingkang barokah, kebenaringan bersih mana lan kebenaringan berjaya khotimah, lan mugi-mugi kita saged netepi napa ingkang enten teng kita.